Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Ҫул-йӗрпе тата коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ялсенче пурӑнакансем черетлӗ йышӑну кунӗнче ҫутатрӗҫ. Кунхинче ӑна Чӑваш Республикин тӗп федераллӑ инспекторӗ Геннадий Федоров ертсе пычӗ. Александр Данилов Калиновка ялне такӑр ҫул пулманнишӗн пӑшӑрханать. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче сарнӑскер тӗпренсе те пӗтнӗ. Шкул автобусне ҫӳреме те чӑрмавлӑ, пӗлтерет вӑл. Водители не было ездить, там дорога разбитая очень. Вот эта проблема очень большая. Паянхи кун тӗлне ҫул район шайӗнче шутланса тӑрать. Ӗҫе пуҫӑнма проекта та хатӗрленӗ, асӑрхать ҫул-йӗр министрӗн ҫумӗ Максим Петров. Согласно этому проекту, значит, протяженность капитального ремонта составляет 4 километра, стоимость выполнения работ составляет 65 миллионов рублей. Так как у нас действует на сегодняшний день программа Министерства сельского хозяйства России, это комплексное развитие сельских территорий, и эта программа она позволяет нам выполнять ремонт автодорог местного значения, ведущих к объектам социальной значимости. Совместно с районом мы по этому объекту отработали, как раз таки этот объект подпадает под действие этой программы, так как ведет эта дорога к фельдшерско-акушерскому пункту. Соответственно, в марте-апреле месяце текущего года начнется конкурсный отбор объектов на 2022 год, для того, чтобы можно было предусмотреть финансирование выполнения этого объекта за счет федерального бюджета. Почему мы акцентируем внимание непосредственно на этой программе? Потому что по данной программе у нас есть возможность получить федеральные средства из пропорции 99 на 1. То есть 99% за счет федерации и 1% за счет республики местного бюджета. Асӑннӑ программӑна кӗрсе Малти Тукай тата Выселка Чӑнквар ялӗсене пыракан тӑватӑ километр ҫурӑ ҫула та сарма палӑртнӑ. Ҫак ыйтӑва калаҫӑва хутшӑннӑ Любовь Алексеева хускатрӗ. По объекту Казан-Калинин Малый Тугай Выселок Ченквары на сегодняшний день в администрации Канашского района подготовлена проектная документация. Предусматривается капитальный ремонт 4,5 километров согласно данному проекту. Стоимость выполнения работ составляет 116 миллионов рублей. 116 миллионов 755 тысяч рублей. Ситуация следующая на сегодняшний день. Значит, Минтрансом Чувашии, совместно с администрацией Канашского района и с Минсельхозом Чувашии прорабатывается вопрос о том, чтобы включить данный объект в федеральную программу, которая называется «Комплексное развитие сельских территорий». Шӑхасан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Руссков вара шывпа тивӗҫтермелли тата каяшсене тӑкмалли системӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫинчен сӑмах тӑратрӗ. Асӑнса хӑвармалла, ӑна Шӑхасан салинче 2015-мӗш ҫултах туса вырнаҫтарнӑ. Анчах та тӑватӑ ҫула яхӑн тӗрлӗ сӑлтавсене пула усӑ курман. В 2019 году данный объект запустили. Производительность данного комплекса это 400 кубов выброс в сутки. На сегодняшний день эксплуатационные полезные выбросы составляют 180 кубов. Практически, значит, работают наполовину холостую. Малтанах объекта ял тӑрӑх ӗҫлеттернӗ, кайран подряд организацийӗ. Анчах та тӑкак виҫи пысӑк пулнине кура явап илнӗ организаци апла майпа тӑкаксем вара каялла ял тӑрӑхӗн хыснине таврӑннӑ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, тариф хакӗ те самаях ӳснӗ. Мы плотно работали с Минстроем Чувашской Республики, обращались по этому, по этому проблемному вопросу. Единственный выход, я считаю, передача очистных сооружений, значит, собственность республики из муниципальной казны. Вот. И потому что своими силами мы не можем поддержать тот технологический процесс, который необходим. Потому что требования к качественным сооружениям предъявляются очень строгие. Это по очистке, естественно, и выброс. Геннадий Федоров ҫак ыйтӑва строительство, архитектура тата ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумне Павел Порфирьева адресларӗ. Сейчас рассматривается вопрос передачи в хозведение вот этих объектов водоснабжения и водоотведения постепенно в республике на хозведение биологическим очистным сооружениям. Вот буквально в конце февраля или начале марта будет расширенное заседание коллегии у нас на БОСе с участием главы республики, где как раз будет этот вопрос обсуждаться. Мы сейчас пока собираем по всей республике все исходные данные. Граждансене йышӑнмалли кун йӗрки тӑрӑх кирлӗ ӑнлантарусем панӑ. Ыйтусене профильлӗ министрсене ҫирӗп тӗрӗслеве илме сӗннӗ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Район администрацийӗнче черетлӗ анлӑ канашлу ларӑвӗ иртрӗ. Бюджет тухӑҫлӑхне ҫутатнисӗр пуҫне инфратытӑм, коммуналлӑ хуҫалӑх социаллӑ ыйтусемпе ял хуҫалӑхӗнчи ҫитӗнӳсемпе тӗллевсене ҫутатнӑ. Иртнӗ ҫулталӑкра бюджет тухӑҫлӑхӗ 963 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Районта ҫӗнетӳ тӗлӗшӗпе нумай ӗҫ-пуҫ пулса иртнӗ. Шӑхасан салинче Ҫӗнтерӳ паркне йӗркеленӗ, кунта 5 миллион тенкӗ ытла укҫа ӗҫе кӗртнӗ. Ял урамӗсемпе нумай хваттерлӗ ҫурт йӗри-тавра юсав ӗҫӗсене те ирттерме 23 миллион тенкӗне яхӑн укҫа тӑкакланӑ, асӑрхать Екатерина Филиппова. Иртнӗ ҫулталӑкра лӑплава пухмалли ятарлӑ 196 евро контейнер туяннӑ. Ҫав шутрах 2020 ҫулта та кӑҫал та таса шыв пултӑр тесе анлӑ ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе пырать. Также проведен капитальный ремонт 12 источников водоснабжения в населенных пунктах на сумму 4 миллиона 6 тысяч. На 2021 год запланирован ремонт четырех водозаборных скважин на общую сумму 1 миллион 187 тысяч. Это две водозаборные скважины в деревне Зани и Андауши и по одной скважине в деревне Новый Шальтяма и Старый Шальтяма. В 2020 году также проведен капитальный ремонт в четырех многоквартирных домах в селе Шихазаны с общим объемом работ 3 миллиона 721 квадратный метр на общую сумму 2 миллиона 292 тысячи. Это по улице 40 лет Победы, дом 9, проведен ремонт системы холодного водоснабжения. По этой же улице дом номер 8, ремонт системы холодного водоснабжения. По 40 лет Победы, дом 12, капитальный ремонт фасада и Епифанова 8, ремонт системы канализации и водоотведения. В 2021 году запланирован капитальный ремонт в трех многоквартирных домах с общим объемом работы 2611 квадратных метров. Это в деревне Новые Очкасы, улица Зеленая, 44, ремонт кровли. В селе Шихазаны, улица 40 лет Победы, дом 10, ремонт кровли. В деревне Хунав, Янь шоссе, дом 3, ремонт кровли. Ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес программӑпа килӗшӳллӗн 2020 ҫулта икӗ сертификат панӑ, кӑҫал вара 12 ҫемьене тивӗҫтерме тӗллев тӑратнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн вӗсем 20 290 гектар лаптӑк ҫинче тыр-пула пухса ҫитӗнтернӗ. 700 гектар лаптӑка вара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Сергей Михайлов палӑртнӑ тӑрӑх инвестици проекчӗсем те аван пурнӑҫланса пынӑ. Хресчен фермер хуҫалӑхӗсем утӑ тата тыр-пула усрамалли кӗлетсене тунӑ, ӗне ферми те хӑпартма тытӑннӑ. Ҫак ҫулталӑкра та палӑртнӑ ӗҫ чарӑнмӗ палӑртать вӑл. Продолжает и планирует реализовать реализацию следующих инвестиционных проектов. Это строительство комплекса по убою переработке скота ИП Матянова, строительство молочного комплекса на 600 голов в Кирова, строительство помещений для содержания крупнорогатого скота в Леонтьево, реконструкция молочно-товарной фермы, которая выиграл грант в прошлом году на 100 голов в Арсентьево. Благодаря оказанной поддержке со стороны государства хозяйства района значительно улучшили оснащенность парка сельскохозяйственной техники. Только за 2020 год аграрии района пополнили парк сельскохозяйственной техники и оборудования на 48, то есть 44 единицы. Это на сумму более 96 миллионов рублей. Социаллӑ тытӑмра та улшӑнусем пулса пычӗҫ. Вӗрентӳ юхӑмӗ ҫӗнӗлӗхсем тӳсрӗ. Ухман тата Вӑтакас Кипеч шкулӗсенче цифра тата гуманитари аталанӑвӗн центрӗсем уҫӑлнӑ. Кадет юхӑмне иртнӗ ҫулталӑкра 100 ытла ача явӑҫнӑ. Кӑҫал вара ҫак кӑтартӑва тата та аталантарма тӗллев лартнӑ. Анлӑ канашлӑвӑн тепӗр ярӑмӗнче ҫамрӑк специалистсене чысларӗҫ. Вӗсем кулленхи ӗҫре мала тухнӑ специалистсем. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫӗнӗ йыша палӑртнӑ, тӗллевсене ҫутатнӑ. Канаш район администрацийӗнче обществӑлла канашӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Петр Краснов хутшӑнчӗ. Канаш районӗнче обществӑлла канаш 2017 ҫулхи раштав уйӑхӗнче чӑмӑртаннӑ. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн ӗҫӗнче халӑх инициативисене пуҫлӑхсем патне ҫитерме, ырӑ сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан вӑчӑран пӗр сыпӑкӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫакна паян Петр Краснов та палӑртса хӑварчӗ. Владимир Степанов вара обществӑлла канаш пайташӗсем район пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртать. Тӗрлӗ енлӗ пӗрле ӗҫлесе пыма палӑртать. Мы развиваемся, позитив налицо, это мы видим и в общении с нашим населением. Широкий спектр возможностей, я просто вот назову. Это вот если обсуждать проекты нормативно-правового характера, это общественно значимые прежде всего. Мониторинг качества предоставляемых муниципальных услуг – это важное направление, и чтобы чувствовать обратную связь от, вот именно от нашего населения. Также Злободневный вопрос – это антикоррупционная работа, которую озвучивает и наш президент Владимир Владимирович Путин. Ну, вот такие моменты тоже я считаю важными. Это принимать участие в аттестации работников, которые оказывают муниципальные услуги. Можем даже привлекать в осуществлении вот, конкурсных комиссий. Ну и проведение, это, несомненно, различных проектов, которые сегодня социальной направленности, прежде всего, сегодня востребованы для нашего населения. Паян Канашӑн пайташӗсем председательне, унӑн ҫумне тата секретарьне палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш суйлаври йышӑну пекех председательте Ольга Губановӑна хӑварчӗҫ, унӑн ҫумӗ вара Виталий Петров тесе йышӑну турӗҫ. Ларӑва республикӑра сумлӑ та паллӑ ентешсем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ архитекторӗ Сергей Лукианов, Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Калаҫу пӗтӗмӗшле искусствӑпа малашлӑх ҫинчен те пычӗ. Петр Краснов асӑнмалӑх Шӑхасан шкулне Ҫеҫпӗл Мишшин картинине парнелерӗ. Ӑна чаплӑ ӳнерҫӗ Александр Алимасов ӳкернӗ. Вилӗмсӗр шанчӑкӗ пур, Ҫеҫпӗлӗн чӑвашлӑхӗ пур. Кӑна пӑтраштараймастӑн тутарпа та, вырӑспа та вӑл чӑваш. Тӗлӗнсе каймалла ӑнӑҫлӑ портрет. Ман шутпа Шӑхасан та пулни питӗ тӗрӗс. Шкулӗ те чаплӑ, ҫапла унта вырӑнӗ те пур. Вӑл ку мӗне картина вӑл портрет хӑй пӗр педагог пулать ачасемшӗн. Портрет педагог, картина педагог. Микки пулать пурнӑҫа ҫапла ведь-ха. Ку Шевченко эпӗ куҫарнӑ кӗнекесем утмалли экземпляр. Кунта пуррисене пурне вот ҫиттӗр парнелепӗр, юлине библиотекӑсене. Пӗтӗмӗшле Канаш районӗн обществӑлла канашне ҫичӗ хастар кӗрет. Пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене халӑх вӗсене пӗлтерме пултарать, Канаш вара сӗнӳсене ӗҫе кӗртме те пулӑшӗ. Ҫакна Чӑваш Республикин Обществӑлла палатин пайташӗ Нина Смирнова та палӑртса хӑварчӗ. Сегодня наша Шхазанская школа получила замечательную картину из рук депутата Государственного совета Чувашской Республики Краснова Петра Степановича. Работа автора Александра Альмасова. Она, конечно же, займет достойное место в школе. Картина носит воспитательный характер. И так как школа носит с 1952 года имя Михаила Сеспеля, мы очень надеемся на то, что его портрет, его взгляд, который будет доносить до детей такие самые важные патриотические чувства, которые должны действительно воспитывать настоящего патриота и гражданина Родины, они будут доноситься этим портретом. Спасибо огромное. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Ҫак кунсенче Канаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов пуҫарса янипе Шӑхасанти физкультурӑпа спорт комплексӗнче районсен администрацисен пуҫлӑхӗсемпе Канаш районӗнчи ял поселенийӗсен пуҫлӑхӗсен хушшинче юлташла футбол вӑййин тӗлпулӑвӗ иртрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем темле вӑхӑт ҫитмесен те спортра ҫитӗнӗвӗсене кӑтартаҫ, ыттисене те явӑҫтараҫ. Владимир Степанов пуҫарӑвӗпе районсен администрацийӗсен ертӳҫисем вырӑнти ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе футбол выляса кӑмӑлӗсене уҫрӗҫ. Шӑхасанти физкультурӑпа спорт комплексӗнче ӑмӑртусене ӑнӑҫлӑ ирттерме пӗтӗм условисем пур. Тӗлпулӑва уҫса район пуҫлӑхӗ Сергей Ширинне ӑмӑртакансене хавхалантарчӗ, ӑнӑҫу сунчӗ. Пӗтӗмӗшле илсен футбол вӑййи илӗртӳллӗ пычӗ. Малтанах мала 4-0 шутпа ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисен команди тухрӗ. Иккӗмӗш тӗлпулура вара кӑтартусем пачах улшӑнчӗҫ. Тӑваттӑ-улттӑ шутпа муниципалитет ертӳҫисем мала тухрӗҫ. Юлташла тӗлпулу паян ҫиччӗ-тӑххӑр шутпа вӗҫленчӗ. Мала администрацисен пуҫлӑхӗсен ушкӑнӗ тухрӗ. Спортсменсем паянхи вӑйӑ ырӑ йӑлана кӗрессе шантарчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.